Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala m'dziko muno. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndi owononga miyoyo ya anthu. Zokonzekera zonse zokhudza mwambo wa zokonda amayi macheza umene uchitike lero madzulo ku BICC mu mzinda wa Lilongwe zili mchimahe. Munkhani yathu yoyamba, boma lalonjeza kuti lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala m'dziko muno. Padakali pano boma layamikira makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa watsimikiza izi pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Kavitowe m'boma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ntchito yogawa chimanga ndi ndalama kwa manja amene akhudzidwa ndi njala ku chigawo chakumpoto. Ndi ripoti la Chisomo Manda. Ndondomeko yogawa chimanga komanso ndalama kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno ikudza kutsatira ripoti la komiti yomwe imaonika mavuto omwe anthu akumana nawo yotchedwa MVAC, lomwe likuonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe ali ndi vuto la njala m'dziko muno. Ndiye poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomeko m'chigawo chakumpoto wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa adayamba ndi kuthokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kolamula kuti nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma tsopano ikhale pasi pa ofesi yawo. Iwo adachenjezanso makonsolo kuti pa ndondomeko yogawa chimanga ndi ndalamayi asalowetsepo chinyengo pomangolembana pachibale kapena kudziwana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo adati anthu aulumali achikulire manja ana okhaokha ndi magulu ena ovutika ndi omwe akhale oyamba kupindula ndi ndondomekoyi. Mongolerako pali mawanja ena amene ali ana okhaokha, paliso anthu okalamba mujataonera, anthu aulumali komanso pali alubino amene chifukwa mmene alili satha kuti agwire ntchito nthawi yayitali. Ndiye onsewa adzifikirikidwa opanda kukondera, osanena kuti anene kuti awanda abale anga awakanadana nawo, koma afikire aliyense. Chifukwa ichi ndi chimene a president athu a dziko lino akufuna. Ndipo anthu omwe alandira thandizolo m'boma la Mzimba athokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka mtima wake waulera khungwa. Isatire kuonga kwa president withu Peter Mutharika chifukwa na njala m'mizi umu kwensono watu ovwira tira kuonga shomeni tikadandaulanga natafuma kutai na masuzo kwensono tivenge makola chifukwa cha president withu yeo shomeni. Masugo yakawaya nandi kwemono pano antipusa kupa masugo ane mnyumba mwani nati nguonga shomeni wapitirire vangarekanga sha chingoma chindivwirenge kwa njala na munelili na njala na chira nirienge mwakukondwa na dandaulanga pa njala sono na mnapokera vingoma vanuvira chomene nguonga njala nayo yamara. Oyimira bungwe lona za chakudya pa dziko lonse lapansi kuno ku Malawi Ayung John Lim adati kuti njala ithe pakufunika nthambi zosiyanasiyana kuti zigwirane manja ndi kupeza mayankho amomwe dziko lino lingagonjetsere vuto la njala. Iwo adatinso bungwe lawo ligawa chakudya kwa anthu 1.9 miliyoni m'dziko muno. Mmawu ake inkosi ya makhosi mbelo yachisanu idapempha omwe apindule ndi ndondomekoyi kuti asagulitse chimanga chomwe alandirecho. Tenga wakulu ndona kuti mavenda zinthu ngati zizi kamachitika choncho chamatengerapo gawo loti azawagule anthu aja mochipa kuzagulitsa so modula. So kwakulu tinapemphanso ku ofesi ya kudzera ku ofesi kwa vice president kuti akatipemphere kwa president kuti ayikepo chikhwimiso chachikulu kwambiri chona kuti anthu amene wasapeze mpata onena kuti awagule anthu aja ndicho linga chona kuti program imene isakwanirisike masomphenya yake. Anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe alandire chimanga ena ndalama m'dziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Padakali pano boma layamikira thandizo limene mabungwe komanso kampani akupereka ku ndondomeko yothana ndi vuto la kusowa kwa chakudya chaka chino mpaka na kumayambiriro a chaka chamawa.
Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imalandira thandizo la ndalama zokwana 200 million kwacha kuchokera ku banki ya Standard. Mwayi mtumodzi watsandisa mbiri. Malingana ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, chaka chino chokha anthu oposa 4 million akumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya mdziko muno, zomwe zinachititsa boma kuti lipereke pempho kuti mdziko muno muli vuto la zakudya pa 25 October 2025. Iwati chikonzero cha boma chinachitwa maboma 28 komanso mizinda inayi ya mdziko muno, ndipo zikufunika 209.4 billion malawi kwacha kuti anthu alandire thandizo la chakudya komanso ndalama kuti apulumuke. Mwanamveka ati ngakhale kuti boma layambapo kale kupereka thandizo maboma ena, boma palokha silingakwanitse chifukwa chakayamika Standard Bank kamba kathandizoli. Mfiri amawu athu angati boma komanso ngati Minister of Finance ndokuthokoza bank ya Standard kupyolera kwa Mrs. Charity Moore amene atipasa cheki cha 200 million leroli. Ndipezepo mwayi kuthokoza board management komanso staff ya Standard Bank chifukwa chotithandiza, chifukwa ndalama imene itithandiza kuti tikagule chakudya komanso tichepese njala kwa anthu amalawi anzathu amene akuvutika kunjaku. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Standard Charity Moore ati thandizoli ndi chitsimikizo kuti banki ndi yodzipereka kuti anthu mdziko muno adzikhala ndi chakudya chokwanira. Titamva kuti a president athu alengeza kuti Malawi kuno kuli njala ma district ambiri, actually akwanano 28. Tinachiona kuti nchoyenerera kuti panopa tipereke ndalama zomwe zithandizire kugula chakudya chomwe chikaperekedwe m'makomo osiyanasiyana amene akhudzidwa. Ichi ndi chongochitika panopa, komanso ngati banki timapanga patina ndi boma kuthandizira kuti agriculture kapena ulimi ukhale wochotsa Malawi mu mphawi komanso kuthetsa njala. Thandizoli ladza pomwe kampani komanso mabungwe osiyanasiyana akuthandiza boma zomwe zionetsa chikhulupiriro chawo kwa utsogoleri komanso mfundo za Profesa Arthur Peter Mutharika pachuma komanso kuthandiza anthu. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Unduna wa zachilengedwe, mphamvu komanso migodi watsindika kufunika kuti dziko lino lidzitenga nawo mbali pa misonkhano yokhudza kusintha kwa nyengo imene mayiko osiyanasiyana amakhala nayo kuphatikizapo wa COP30 umene kuchitikira mdziko la Brazil. Undunawo wati ndikofunika kuti dziko lino lichilimike pa nkhani za kusintha kwa nyengo kamba kakuti ndi limodzi mwa mayiko amene akukhudzidwa kwambiri ndi vutoli. Zambiri mulipoti ili limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Mkulu oyendetsa ntchito zachilengedwe mu undunawo ataonga mbale Luka yemwe akutenga nawo mbali pa msonkhanowu ati misonkhano yokambirana za kusintha kwa nyengoyi imapereka danga ku mayiko kukambirana ndondomeko zofunikira pothana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Aluka ati ali ndi malingaliro opeza thandizo la chuma kuchokera ku mayiko omwe analonjeza dziko lino. Ife ngati Malawi tili nawo ku msonkhano uno umene ukukambirana za kusintha kwa nyengo. Monga mukudziwa ife ngati Malawi timavutika kwambiri chifukwa cha ngozi olochiopsezo chimene chimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndi kunoko nkhani yayikulu ndiyo kuti tipange bwanji kuti titetezedwe kuchokera ku chiopsezo chimene chimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Chiopsezo zimene zikamabwera zimabwera ndi zinthu zosakhala bwino. Tikudziwa Cyclone Freddy imene analili anaononga mabridge, maskulu, manyumba, zinthu zambiri zinaonongeka. Pali thumba limene linakhazikitsidwa kuti mayiko azitha kupezako chithandizo drama zoti apange recover kuchokera ku ziopsezo kapena ngozi zimene zibwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Tunena kuti asayikeso njira zovuta zoti ife tikapezere dramazo. Zikhale ndithu zinthu njira zophweka kuti ifeyo ngati zatigwera tikapereka request mwasangasanga atipase ndalamaso. Chifukwa mukudziwa chaka ndi chaka zimene zizi zikumapitirira. Ndengati tikupempha lero azati pa after 4 years chaka chamawaso kuliso ngozi ina chonje zikhala zosatithandiza.
ndi zimene tikufunisisa kuti zichitike. Msonkhano wa COP30 unayamba pa 10 Novemba ndipo udzatha pa 21 Novemba. Nthumwi zochokera ku maiko osiyanasiyana zikuyembekezeka kukambirana njira zochepetsera mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo, kupeza njira zothandizira maiko mwakhuzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo mwa zina. Dziko la Japan lasaina mgwirizano ndi bungwe la Sustainable Cape Maclear mboma la Mangochi, amene mwazina ndi kulimbikitsa ntchito za ukhondo. Kudzera mu mgwirizanowu, ofesi ya kazembe wa dziko la Japan ipereka galimoto ziwiri zothandizira kuchotsa zinyalala ku madera ozungulira Cape Maclear. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Yoichi Oya, ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi ilimbikitsa ukhondo mderali. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pamwambo osayinira thandizoli, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Yoichi Oya, apempha bungwe la Sustainable Cape Maclear, anthu akuderali komanso adindo osiyanasiyana kuti agwirane manja pofuna kuti ntchito yolimbikitsa kusunga ukhondo komanso kuteteza chilengedwe ikhale yopambana mderali. Malingana ndi kazembeyu, ntchitoyi ndi yofunika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti ndondomeko zosamalira za chilengedwe ndi zokhazikika, makanso kuti miyoyo ya anthu okhala mozungulira dera la Cape Maclear ikhale yotetezeka. Ndipo mmawu ake, mkulu otsogolera ntchito za bungwe la Sustainable Cape Maclear, John Banana Matewere, ati kupatula ntchito yonyamula ndi kukonzanso zinyalala, galimotozo zithandizanso kusintha kachitidwe ka zinthu pa ntchito yosamalira chilengedwe, ponena kuti kutola ndi kutaya zinyalala pogwiritsa ntchito manja kuchepa pamene tsopano adzigwiritsa ntchito galimotozo. Mukudziwa bwino kuti alendo kuti afike kumalo amafuna deralo likhale lokongola komanso losamalidwa kwambiri. Ndipo ngati Sustainable Cape Maclear ntchito yathu ndionetsetsa kuti Cape Maclear ndiyosamalidwa, ndiyokongola, mulibe zinyalala sizopezeka pena paliponse, ndi chithandizo zimene chithandizira kunyamula zinyalala zimezi kupititsanso malo oyenerawo. Bungwe la Sustainable Cape Maclear ndi bungwe lomwe lili mdera la Cape Maclear mboma la Mangochi, lomwe ntchito yake ndi kufuna kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu mderalo. Mwazina, ntchito zake zikutsamira kwambiri mu ulimi wa mthirira, kulimbikitsa ntchito zosamala ukhondo, potola ndi kusunga zinyalala, komanso kusamalira za chilengedwe. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndi owononga miyoyo ya anthu. Kafukufukuyi lachita ndi bungwe la Center for Social Research, imene akufotokoza za matenda amene anthu akumadwala koma osachira kamba ka mankhwala amene akumadya kudzera ku nyama ya nkhuku. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku nduna wa zaumoyo, Atamala Sitima, atigwiritsa ntchito mankhwala mola komwe kuphatikizapo antibiotics ku ulimi wa nkhuku kupereka chiopsezo kwa alimi komanso kwa anthu. Choncho apempha kuti alimi adzigwiritsa ntchito mankhwalawa moyenerera. Iwo alimi akuyenera nthawi zonse kugwiritsa ntchito ma antibiotics zomwe anati zikupereka chiopsezo kwambiri ku miyoyo ya anthu. Kafukufuku ameneyo akusonyeza kuti mu ulimi wa nkhuku akugwiritsa ntchito kwambiri mankhwala, and mapezeka kuti anthu akadya nkhuku zija mankhwala aja kumapangisa kuti akalandira chithandizo anthu akadwala asamachire. Kuwalangiza alimi a nkhuku kuti azigwiritsa ntchito mankhwala amenewa mu ndondomeko yake yoyenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku University of Malawi, Emmanuel Ngwira, ati kafukufukuyu ndi ofunika kwambiri ndipo anamukonza ncholinga chofuna kupereka upangiri komanso kuthekera kwa Malawi poteteza miyoyo ya anthu atazindikira kuopsa kwa mchitidwewu. Choyamba ikuphunzitsa anthu kuti azitha kupanga kafukufuku oti apeze zikuchitika, apeze information yomwe ingathandize kupanga ziganizo mu nkhani zosiyanasiyana. Monga ngati project ilipoyi inali yokhuzana ndi kugwiritsa ntchito mankhwala amati antibiotics pa ulimi wa nkhuku, kuti chimachitika ndi chani kamagwiritsa ntchito mankhwala ngati amenewo. Zomwe apeza pakafukufuku amene zithandizira kuti tione kuti kodi tingagwiritse bwino ntchito bwanji mankhwala amenewa tikamaweta nkhuku zathu kuti zikhale nkhuku zoti zikule bwinobwino. Kafukufukuyu anapanga ndi Center for Social Research of the University of Malawi, Newcastle University, British Academy komanso
University of Southampton. Mayeso Chikadzula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Masanano muli ndi ine Romeo Umali. Tiyentuonenso mitu yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndi owononga miyoyo ya anthu. Zokonzekera zonse zokhudza mwambo wa zokonda amayi macheza umene uchitike lero madzulo ku BICC mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Popirira nkhanizi zokonzekera zonse zokhudza mwambo wa zokonda amayi umene uchitike lero madzulo ku BICC mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Mayi wa dziko lino a Gertrude Mutharika akhala nawo pa mwambowu. Amayi opitirira 1000 ochokera maboma osiyanasiyana ndi omwe akuyembekezereka kukhala nawo pa mwambowu. Kuyambira pa 14 November, amayiwa akhala akuonetsa zimene amachita m'madera mwawo komanso kuphunzitsana momwe angatugulire miyoyo yawo. Mwambowu wabweretsanso pamodzi kampani komanso mabungwe osiyanasiyana amene ena mwa iwo akumapereka mphoto kwa amayiwa. Madzulo ano oyimba osiyanasiyana mdziko muno akuyembekezeka kufika kumalowa. Mmodzi mwa oyimba ndiye Miracle Chinga ndipo wati ndi wokonzeka kusangalatsa anthu onse kumwambowu. Mwambo zokonda amayi umachitika chaka ndi chaka ndi cholinga cholimbikitsa maluso amene amayi ali nawo. Ofesi ya kalembera wazipani ati inalandira madandaulo okwana 196 achisankho amene chinachitika pa 16 September chaka chino ndipo asanu ndi awiri mwa madandaulowa anachotsedwa ndi eni ake amene anakadandaula. Polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa ofesi Akizito Tenthani anati madandaulo 146 analandira chisankho chisanachitike, 43 chisankho chitachitika ndipo 178 anali okhudza kupereka zinthu kwa anthu ovota. Atenthani ati mwa madandaulo 88 anawathetsa kamba kosowa umboni kapenanso kuti samaphwanya malamulo. 96 mwa madandaulo akudikira uthenga onjezera ndipo asanu ali mkati mwa wafufuza. Tinalandira madandaulo ambiri pafupifupi mwina 200, 196 to be specific, kuti madandaulo amene amaona kuti mwina kwaperekedwa zimene tikutchula kuti ma handout. Tinene kuti ngati office timaunika takhala tikuunika ndipo tikuunikabe madandaulo onse amene abwera zikumatitengera nthawi chifukwa chokuti madandaulo amabwera mosiyanasiyana ndipo ena akanabwerabe. Koma muchigulu cha madandaulo amene wawa pali ena ambiri amene kuwatseka kunena kuti we have closed them, kunena kuti ngati ofesi sitipitirizanso kuwayang'ana chifukwa chokuti titaunika koyamba taona kuti amene ena zomwe madandaulo anthu zosima handout komanso zina zinalizo kuti mwina palibepo zambiri zoti kodi tiyambira pati kuti tigwire ntchito. Ophunzira pafupifupi 70 mwa 100 aliwonse akufunika thandizo la chuma pa sukulu ya ukachenjede ya MUBUS kuti apitirize maphunziro awo. Mkulu wa zachuma pa sukuluyi Achikondi General ndiye wanena izi ndipo wapempha anthu ndi kampani kuti athandize thumba lapadera limene analikhazikitsa kuti lidzithandiza ophunzirawa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. A General anati pakadali pano thumba la zachifundo lomwe sukuluyi lidakhazikitsa kuti lizithandiza ophunzira osowa kuli ndalama zoposa 500 million kwacha zomwe anati ndizochepa potengera ndi chiwerengero cha ophunzira omwe akusowekera thandizo. Ndizona ndithu mwa ophunzira athu amene tili nawo mwa ophunzira 100 aliwonse ophunzira 70 akusowa chithandizo chosiyanasiyana. Tikudziwa kuti boma likuyesesa kuzera mu bungwe la Loans Board kupereka maloni ndi zithandizo zosiyanasiyana kwa ma students, koma zithandizo zinzosakwanira malingana ndi mulingo wa kusoweka kumene uli ndi ma students athu. Pakadali pano imodzi mwa kampani yomwe mwazina imagwira ntchito zogulitsa nyumba
ya Perfect Property Solutions Limited yapereka ndalama zokwana 3 million kwacha ku thumbali. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani Mai Tuonge Muwowo anati kampani inachita izi podziwa kufunika kukhala ndi achinyamata ophunzira ku chitukuko cha dziko lino. Property ngati business timakhulupirira kuti sitimagwira ntchito patokha komano timagwira ntchito mu community momwe muli anthu, and as one way njira imodzi yoperekaso ku community ndi kupanga contribute. Pofuna kukweza ndalama za thumbali, sukulu ya ukachenjede ya MUBAS ikuchita zinthu zosiyanasiyana monga masewero a golf kuti chiwerengero cha ndalamachi chipitilire kukwera. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Akatswiri a zamaphunziro apempha maiko a mu Africa kuti alimbikitse ntchito zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito luso la sayansi, ukadaulo wa makono komanso masamu. Pempholi alipereka pa msonkhano wolimbikitsa maphunziro a sayansi, masamu ndi luso la makono Komsteda umene unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Tindi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayura. Kwa masiku atatu aphunzitsi akafukufuku ndi atsogoleri ochokera m'maiko osiyanasiyana agwirizana kuti akonze njira zatsopano zopititsira patsogolo maphunziro a sayansi, ukadaulo ndi ntchito za mainjiniya ndi masamu mogwirizana ndi masomphenya a Africa odziwika kuti Agenda 2063. Zokambirana pa msonkhanowu zinakhazikika pakusintha maphunziro polimbikitsa luso lochita ntchito zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito sayansi komanso kupereka thandizo kwa achinyamata kuti apeze njira zothetsera mavuto osiyanasiyana mu Africa pogwiritsa ntchito sayansi, luso la makono ndi masamu. Polankhula potsekera msonkhanowu, mlembi wa maphunziro a Kendala ati Africa iyenera kusintha zomwe ana amaphunzitsa msukulu zosiyanasiyana kuti chitukuko chipite patsogolo. Panopo Malawi tidziwe kapena tinene ku dziko lonse la Africa liyenera lidziwe kuti panopo education imene itakhala tikumachita kupereka ku dziko ikusintha, ndipo masinthidwe ake ndiona kuti sikungodalira zinthu zimene zimaperekedwa mkalasi ayi, koma tifuna zinthu zimene akuphunzitsa mkalasi zizichoka mkalasi ndikumapita kunja kuti zikagwire ntchito kuthandiza mavuto amene anthu kunja amakumana nazo. Conference inoyo inabweretsa anthu pamodzi amayiko mwina 18, ndipo cholinga chinali choti atilimbikise komanso imapereka mwayi kuti anthu aphunzire malingana ndi zina zimene zikuchitika m'mayiko mwina. Koma kwakukula mafuna aone kuti kodi anyamata ndi asungwana aku Malawi angachite za mtundu wanji, koma adabwisidwa kwambiri poona za sikulu zimene Malawi achita ana sikulu athu, kuonesa luso limene aonesa kuti atha kuchita develop zinthu zimene zingathe kutukula dziko la Malawi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe lolimbikitsa maphunziro a sayansi, Strengthening Mathematics and Science Education in Africa, Professor Benson Banda wayamika dziko la Malawi komanso maiko a Africa polimbikitsa kuzidalira pa maphunziro a sayansi, masamu ndi luso la makono. Science, maths na technology ndiye zinthu komwe zisunga umoyo wa anthu, kuchoka mankhwala, kuchoka magalimoto, kuchoka zonse za zomwe zipanga umoyo kuti ukhale bwino. So tikayika nzeru nikuika kupanga kuphunzira kuti kukhale kwa bwino, tikuona kuti Africa azakhala bwino, Malawi azakhala bwino. Chili kumtima kwanga kuti munifunse pano nchakuti nikapita kusalima niona nyanja ija nyanja ili ni madzi. Nchifukwa ninji sitilima chimanga mu Juni, sitilima chimanga mu April, koma madzi aliko. Tikayika nzeru mu STEM muzaona taja madzi azakhala akuperekedwa paliponse, mafama azalima bwino. Ndicho chifukwa takumanirana kuno kuti tichinje mutiphunzitsira mkalasi. Msonkhanowu walimbikitsa kupititsa patsogolo maphunziro akafukufuku ndi kuchita ntchito zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito sayansi, masamu ndi luso la makono. Dziko la Ethiopia lasankhidwa kudzachititsa msonkhano wa Komsteda chaka chammawa. McDonald Chiwayura, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati likuchilimika pa ntchito yonetsetsa kuti uthenga ofunika okhudza anthu upitilire kukhala otetezeka. Bungweli kudzera ku nthambi yake ya Data Protection Authority likuchita msonkhano ndi magulu komanso kampani za ntchito zokopa alendo. Mkulu wa nthambi ku MACRA Daniel Chiwoni akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu James Kachepa.
zofunika kwambiri kuti anthu azisunga chinsinsi chifukwa choti tikamapita ku hotelo kapena ku Airbnb tikukhulupirira kuti ma institutions amenewa azisunga zinsinsi zathu, koma akazika zinsinsi zimene pambalambanda ndekuti atiphwanya ufulu wathu chizungu wa privacy. Zofunika kuti anthu amenewa asatira lamulo limene kuti at least ufulu wathu wa privacy wa chinsinsi chathu utetezeke. So lamulo limeneli one likukhazikitsa ndondomeko zomwe anzathu makamaka amwene a mutualism sector ayenera kusatira akamatenga personal information ya anthu. Two, lamulo lisikupereka timati ma rights ama anthu ama data subjects, timati chizungu ma data subjects, kuti aziziwa ngati munthu akutenga information yawo, ndipo ngati munthu akutenga information yawo akugwiritsa ntchito munjira ya mtundu wanji. Ndipo ma rights amenewa anthu ma citizens akhoza kubwera ngati kwa ife ku Data Protection Authority kuzadandaula kuti pali institution yomwe sikusatira lamulo la data protection ndipo inomunikire pamenepo, ndipo chimatha tizibwera anthu kuzafufuza ngati apeza kuti pali zolakwika tipereka mafaini ndi zonse zofunikirazo kuti lamulo ligwire ntchito. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames masanawa isewera ndi timu ya Lesotho pa masewero opimana mphamvu amene achitikire mdziko la South Africa. Awa ni masewero oyamba pakuti matimuwa adzakumananso lachiwiri sabata yamawa mdziko lomwelo. Malawi yakhalesa kuchita bwino masewero ake ndi Lesotho itapambana kamodzi, kugonja kanayi komanso kulepherana katatu. Kukumana kwawo komaliza kunali mu mwezi wa Juni chaka chino pamene Lesotho inapambana ndi chigoli chimodzi kwa du mu mpikisano wa Kosafa. Timu ya Flames ili pa nambala 128 pa dziko lonse pamene Lesotho ili pa nambala 144. Ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na insomito yake. Boma lalonjeza kuti lithandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Kafukufuku watsopano waonetsa kuti mankhwala ena amene alimi oweta nkhuku amagwiritsa ntchito pobaya ziwetozi ndi owononga miyoyo ya anthu. Zokonzekera zonse zokhudza mwambo wa zokonda amayi macheza umene uchitike lero madzulo ku BICC mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana makoma nonse.